Yo, Tyreek, wah yuh up to? Mi just out here using yuh card to buy two likkle kicks. Tyreek, mi cyaan believe yuh running up mi credit card again. Babes, relax yuhself now. A just two pair a crepe mi grab. Dave pocket deep, him cyaan feel nothing. Stop gwaan like yuh nuh love how mi step fresh. Cho, yuh love live pon di man sweat? One day mi husband a go ketch yuh. Babes, Dave blind. Him deh work late every night like one donkey, while mi a beat road inna designer. Know yuh place, man. Tyreek, mi haffi tell yuh something. Mi pregnant. Eh? Pregnant? Gyal, low mi wid yuh bag a foolery. Don't tell mi no foolishness. A nuh mi own, mi nah deh pon dat. Tyreek, mi serious. Mi nuh waan hear it. Fix yuh problem wid Dave. Mi busy. Dis gyal Keisha, she never pick up her phone. Married life.